Aruba Feliz Mainta bon bini den otro transmisión bibo y directo for di nos studionan principal Don Tico Kiperi awe 31 di augustus, no? No, juli. Ami ke bai augustus caba. Nos ta pura pa augustus drenta. Imaginao. E muchanan no. E muchanan no, seguro cu no. De school ta cuminsa un par di Dia siman. 18, no? 18, 19, Dos 19. siman school ta cuminsa. Exactamente. Asina ta muchanan, tur esnan cu tin camping disfruta. Pasobra ainda tin dos siman mas pa bai. E mayornan ta contando riba e. E mayornan ta contando tambe. Pica. Sigur, sigur. Den mi nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a brinda hunto cu bo, deseando bo un feliz mainta. Brinda hunto cu nos sabroso coffee di Smith and Dollars pasobra nos yama bo un feliz djarason. Y sigur, sigur un pabien na cada un di bosnan cu ta cumpliendo un aña mas di bida awe. Masha, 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 masha pabien mes. Gosa di e dia, awe ta e ultimo dia di luna di juli. Por cierto, e leonan ta dominando. Ah, ah, berdad? Ta luna di leo, si, si, si. Luna di No leo. lubida, pabia na tur esnan berdad, awe ta cumpliendo aña tambe. Y atrobe, Ivan, nos asina contento cu awe, un otro dia mas cu nos ta di regalo, mi ta bisa semper, Papa Dios, danki pa un otro bendicion. Awe nos tin un artista grandi den cas cu nos, Ivan, cu despues di hopi tempo, Bisa Papa Dios su tempo ta perfecto paso m'a pidi sina hopi p'e mi mes a puntr'e e ta por pa via di skol mes pero awe e ta ei ku muchanan pa nos duna bo sa su cancionnan pa mi ta inspira e ta inspira bo ta alaba y bo ta duna danki na Señor. Esei ta Eltien Yarzagaray despues di mi ta kere ku aba bombardi'e ama a bombardi'e pa pa esaki pero ya e ta maestro di skol y e ta duna les na skol anto e ora ei Nos a kombersá un par di luna atras, anto nos a bisa, por sa, den vakansi, e di, great, den vakansi nos ta bai hasi algo, anto bèrdat esaki a kristalisá den e dia di awe, ku nos ta bai haña diesinko muchanan di skol, di koro, pa e muchanan aki ta algo spektakular, nunka nan tabata na televishon òf den studio asina aki, i e muchanan aki a hasi en prinsipio nan debut durante Obada. Para nan de banda nan ta tin e honor di canta nos himno nacional riba dia 18 di maart y nan ta masha masha entusiasma. Ami ta mas entusiasma cu nan. Si. Asina ki nan bini hunto y entrega nos algun cancion hopi bunito. Oh yeah. Hopi hopi nice. Hopi bunito cu nos tin nan. Mi ta spera cu nan gusta nos studio. Nan ta sinta den tribuna ta wak nos. Y por cierto, bo sa mi kier a menciona no, esnan cu hopi bes ke bin disfruta di nos mainta, Nos studio ta habrí, bo por bin wak nos live, bibo. Bo tambe ta more than welcome. Hopi shownan bibo awendia ta hasiele ku audiencia, dus bo por bini disfruta di nos show tambe. Sa, un bon idea. Bo sa mi pensa, masha dia mi ta pensando riba esaki. Mi ta buska algun amigonan comerciante, nos haña poko regalo. Entonces, si no ku tei, nos ta Hasta rifa regalo. Ta bai ku un regalo. E ta haya por ta un teka di nos, anto e number ku sali na final nos ta duna e un regalo. Exactamente. Anto nos ta hasi esei posible ora pa nan. Pero nos ta hopi contento cu awe, por cierto, nos tini Etienne, manera nos cai menciona, pero tambe nos ta bay tini nos entrevistanan awe. Nos tin hende cu ta conta nos tambe fin di luna a yega, eso no? Hopi hende ta bisa, wao, awe ta dia di San Florin, awel, pero tin tambe hopi actividad en conexion cu esaki. Tin cu ta awe, tin cu ta weekend akinana, anto p'esey tambe nos ta duna bo update di tur locual cu ta actividad cu ta bay tin, exposicion cu ta bay tini. Nos tin tambe esnan cu ta, ami ta yama hobennan talentoso cu ta bin den nos programa. Ama wak hopi chikito bin kinan, por cierto, nan ta hobennan, mi ta yama nan musiconan, Cu di chikito nan a worde instrui pa e maestro Carlos, besef, anto awendia nan mes ta traha cu Carlos, Nan nan ta mes ta yud'é. traha cu Carlos, nan ta su Pero asistente. nan ta, nan ta dos amigo hopi, pero di chikito caba nan ta bin kende. Boso ki mi ta haya pret? Semper cu nan a bin nan a haci, mane, nan ta haci un chiste entre nan cu nan dos ta host e show. Nan ta Aki rato nos hopi. di combersa cu nan pa nan sa reconoci cu e dos Sí, nan sa amigonan. reconoci cu nan, Y por tremendo cierto nan ta. muchanan, nan ta musico, nan studia. Ku nos tin kombersá ku nan mas aki rato. I tambe nos lo kombersá òf nos a ser rekonosí ku Elia, Elia Wester, tambe ta un hóben ku tambe ta alumno di di Carlos, ku resientemente ta tin un bunita konsierto organisá p'e. Pasobra e ta bayendo Chicago pa asina ke kontinuá Ku ku su estudio. su lèsnan di perkushon. Masha, masha great men. Bon, sin muchu mas, awe nos ta djarason, nos ta bai riba un dia manera awe den den historia. Pa nos ta ser, nos ta dia 31 di yüli. Ban wak un rato kiko a sosodé riba un dia manera awe den historia. E isla di Trinidad su nòmber original ta Iri, ku ta signifiká Tera di Blenchinan, nòmber ku e abitantenan ku tabata tei pa siglonan promé ku tabata e indjannan Arawak i Karibe, promé ku e isla a kombertí den un kolonia di e Imperio Spañó. Ku yegada di e promé europeanonan na momento ku Cristóbal Colón, kende tabata riba su di tres biahe di eksplorashon, ta yega den oranan di mèrdia riba un dia manera awe na dieskuatro nobenta i ocho, i e ta subi tera den e haf ku el a duna nòmber Point Galera, miéntras e ta duna e isla un nòmber, La Isla de Trinidad, promé ku el a sigui su biahe via e Golfo di Paria pa Karibe. E avion DC-nuebe Delta vuelo 723 ta lanta vuelo ku 57 pasahero for di Burlington, Vermont, riba un djamars mainta pa un vuelo direkto pa Boston, pero e piloto ta bira bèk pa baha na Manchester pa buska 32 pasahero ku nan vuelo promé a keda kanselá pa motibo di neblina. I ta sali bèk awo ku 89 persona pa Boston. E último komunikashon ku e tora na Boston Logan International Airport tabata pa diesunor i ocho minüt. Ni toren di kontrol a mir'é i tampoko e kuerpo di bombero no tabata sa ku e avion a dal na tera debí na e neblina diki i pisá te despues di algun minüt. Riba un dia manera awe na 1973, Delta Airlines vuelo 723 ta dal riba e área di beton na kuminsamentu di e pista. E pilotonan ta hasi un eror humano dor di bypass e sistema komputerisá ku ta kalkulá altura i distansia outomátikamente. Neblina diki i pisá riba tera a hasi ku e pilotonan no tabata mira e pista, ku solamente un eksploshon ku ta rementá henter e avion den un bala di kandela for di otro. Kasi tur hende ta muri instantáneamente. Den e ruina, e tim di reskate ta topa ku seis persona ku a duna señal di bida i ta hiba nan ku urgensia pa hospital. Kuatro di nan ta keda deklará morto na yegada, e di sinku ta muri algun ora despues i e último a lucha pa su bida ku e tabata tin 80% di su kurpa kimá ta fayesé dia 11 di desèmber den hospital. Riba un dia manera awe na 1999, Christina Aguilera ta score su prome exito na Merca number uno cu su hit single Genie in a Bottle. E ta logra number uno na Inglaterra tambe. E cancion a wanta e posicion pa cinco siman cu ta haci Christina Aguilera gana Best New Artist Grammy di e aña. E presidente cubano Fidel Castro tabatin un tempo hopi malo di salud y e mester a haci un operacion delicado di su tripa. Ta entrega temporalmente riba un dia manera awe na 2006 su poder riba su isla comunista na su ruman homber chikito Raúl Castro. Esaki a keda anunsiá pa medio di un komunikado lesá na televishon kubano riba un djaluna anochi. Fidel Castro di 79 aña a liderá Cuba for di e revolushon di 1959. Raúl Castro ta e promé visepresidente di e pais i komo tal e ta e susesor di su ruman hòmber. Despues di 21 aña ku a tuma lugar e atake kontra Merka, e lider di Al-Qaeda, Ayman al-Zawahiri, kende a yuda plania e atake 9 djesun riba Merka huntu ku E isla di Trinidad su nòmber original ta Iri, ku ta signifiká Tera di Blenchinan. Nòmber ku e abitantenan ku tabata tei pa siglonan promé ku tabata e indjannan Arawak i Karibe, promé ku e isla a kombertí den un kolonia di e Imperio Spañó. Ku yegada di e promé europeanonan na momento ku Cristóbal Colón, kende tabata riba su di tres biahe di eksplorashon, ta yega den oranan di mèrdia riba un dia manera awe na dieskuatro 98. I e ta subi tera den e haf ku el a duna nòmber Point Galera, miéntras e ta duna e isla un nòmber, La Isla de Trinidad, promé ku el a sigui su biahe via e Golfo di Paria pa Karibe. E avion DC-9 Delta vuelo 723 ta lanta vuelo ku 57 pasahero for di Burlington, Vermont, riba un djamars mainta pa un vuelo direkto pa Boston, pero e piloto ta bira bèk pa baha na Manchester pa buska 32 pasahero ku nan vuelo promé a keda kanselá pa motibo di neblina. I ta sali bèk awo ku 89 persona pa Boston. E último komunikashon ku e tora na Boston Logan International Airport tabata pa 10:08. Ni toren di kontrol a mir'é i tampoko e kuerpo di bombero no tabata sa ku e avion a dal na tera debí na e neblina diki i pisá te despues di algun minüt. Riba un dia manera awe na 1973, Delta Airlines vuelo 723 ta dal riba e área di beton na kuminsamentu di e pista. E pilotonan ta hasi un eror humano dor di bypass e sistema komputerisá ku ta kalkulá altura i distansia outomátikamente. Neblina diki i pisá riba tera a hasi ku e pilotonan no tabata mira e pista, ku solamente un eksploshon ku ta rementá henter e avion den un bala di kandela for di otro. Kasi tur hende ta muri instantáneamente. Den e ruina, e tim di reskate ta topa ku seis persona ku a duna señal di bida i ta hiba nan ku urgensia pa hospital. Kuatro di nan ta keda deklará morto na yegada, e di sinku ta muri algun ora despues i e último a lucha pa su bida ku e tabata tin 80% di su kurpa kimá ta fayesé dia 11 di desèmber den hospital. I den e parti di informativo nos ta bai direktamente pa Paris, kaminda ku nos ta bai pa topa ku Andrew. Adelante Andrew, un felis tardi kaba pa bo, por sierto. Felis tardi koleganan, pabien na tur esnan kumpliendo aña awe i sigur awe ta kibra siman i ultimo dia di luna esta 31 di yüli. Awe 31 di yüli esnan un di e persona mas stimá den nos famia ta hasi aña kual ta mi mama, dus pabien ta bai na su persona awe 31 di yüli ta kumpli un aña mas di bida. Konta koleganan, felis mainta pa boso, akinan ta tardi kaba si. Felis mainta. For di informacion cu nos tin cu ya caba pa algun dia, henter e continente europeo, cuminsando ya for di Merca, tin un jet stream di calor. Tin un aire, un hopi hopi calor ta haciendo y m'a comprende cu tin hopi precaucionnan ta tumando lugar na e momento aki, especialmente pa bosonan como invitadonan pa ta na Paris. Asina mes, colega, akinan ta un super calor. Pa es motibo, si bo mira, aki tras mes bo ta mira hopi solo, mi a disidí ku mi ta para den e sombra, aunke ku pa e kamera lo ta mihó pa mi ta para den e solo, pero e kalor ta inmenso, e no ta ni a wega mes. Tin hopi atvertensia tumando lugar desde djaluna kaba indikando na tur persona pa yena bo bòter ku awa, tin fonteinnan tur kaminda ku bo por yena ku awa. Anto esaki ta hasié hopi fasioso, ku 40 grado, e ta sinti manera ta 43 mes. Entonces mi por bisa bo ku ta hopi kalor aktualmente aki i mi tras mes awor aki no ta sentí, pero einan tambe tin un dje partinan kaminda ku e awa ta e ta saka un mist, anto e ora e komunidat tambe por pasa un rato anto manera djis freshen up, pero e kalor ta inmenso i anochi, ora bo kere ku anochi ta bira fresko, Anochi ta bira mas calor ainda, manera ya bo ta mira den background einan e mist ta sende. Anto esaki ta tuma lugar hopi parti tambe na e village tambe tin mistnan pa e atletanan. Dus E calor ta fastioso y en berdad e ta e ta algo cu nos no ta acostuma cu ne. Na Aruba ta calor pero e calor ki ta uno diferente Juan. Exactamente. A pesar di tur esaki, con ta bayendo cu nos atletanan? Wel, nos atletanan ta bayendo bon. Desde djaluna, nan nos bisa djaluna nos a combersa, djaluna ya caba e atleta Ethan Westra a subi awa despues di merdia si. Mester a completá tres careda, manera mi a indica caba djaluna, djadumingo e no a subi awa mes pa motibo di tempo no tabatin biento. Djaluna e mester a subi awa pa tres otro careda, un solo a logra completá, esaki ta debí cu en berdad no tabatin biento tampoco aya mes na Marseille, Francia. Locual ta trata Shanaya Howell, Shanaya Howell tambe ta kinan na Paris, el a cuminsa cu su entrenamento desde djadumingo, djaluna y ayera. Dus tur entrenamento ta going on. Den pantaya bo ta mirando awor aki loke ta Ethan Westra hibando entrevista ku Eurosport. Pero Shanaya Howell, manera mi a menshoná, huntu ku su coach Pedro Estaba, tambe ta aki nan entrenando. Nan ta bai kuminsá nan kompetensia mañan, promé di ougùstus. Nos ta bòlta den ougùstus mañan i nos ta bai tin kompetensia tumando lugar. Ayera djamars, Mikel Schreuders a landa den su shen meter liber y Mikel ta pone un tempo di 48.84 y ta keda na di 26 lugar di 79 atleta, no suficiente pa clasifica pa e semifinal cu a tuma lugar ayer anochi. Dieseis mihornan so ta clasifica, lastimamente Mikel no ta logra clasifica entre e dieseis mihornan. Mañan Mikel lo ta mirando opcion un bes mas. Mañan prome di augustus e lo ta landando e ora e 50 meter liber. Awe, Ivan, tur indicacion tabata pa nos ta na Marseille, asina nos ta hunto cu e atletanan Ethan Westra como tambe Jos van Aanholt, pero nos a yega train stacion awe mainta, anto pa nos sorpresa durante madrugada tabata tin un storm, no aki mes na Paris, pero na mas cerca di Lyon, y un mata a cay. Awe mainta a damage full un trein riba e ruta ku nos lo tin ku tuma di Lyon, di Paris, pasa via Lyon rumbo pa Marseille. Dus nos trein a keda den un delay, nos mester a sali awe mainta bin bek awe nochi. Debí ku pa un ora i merdia ainda no nos por a sali, nos haya nos ta keda akinan e ora na Paris i nos lo ta bayendo e ora Marseille si tur kos ta bon. 2 di augustus, dus no mucho suerte cu loke ta trata e parti di trein aki banda, coleganan. Exacto. Ta hopi cos ta pasando, Ivan. Hopi cos. Anto bo sa papiando di hopi cos, con ta ke riu? Pasobra ama wan par di hende pone un par di, bo sa, ami ta, mi ta haya nan pret, e, e memesnan cu nan ta pone, ke riu ta hopi sushi, anto e den atletanan tin bay landra, Andrew? Bo sa, e, e, e riu Sena, en berdad, e apertura a tuma lugar den e riu, dus den e boto. Obviamente, e akinan hopi dje polemica cu tabatin si e riu ta bay ta logra keda limpi, pasobra Francia gasta rond di 1.5 pa 1.7 biyon euro pa crea full un sistema pa haci cu ora awacero cay no ta bay den e riu y contamina e riu. Pero esaki te cu awor aki te ainda nan no a logra domina esaki. Ultimo test cu nan a haci cu mi ta comprende den e siman anterior ainda ta ta mustra cu e Seine ta sushi, dus pa World Triathlon, e organisacion caminda cu triathlon ta kai bou di dje i e atletanan mester a landa den e awa aki, a indiká ku e puntonan no ta ta mustra muchu bon. Dus nan a kanselá e e karera di triatlon djayera, pero awe mainta pa nos sorpresa el a bai dor. Dus awe mainta shetor e atletanan a bula den e riu Senne, manera ku ta menshoné, i landa, nan a landa, nan a sali, nan a kore riba bais i kore despues na pia terminando esaki. Dus den e dianan ku ta bini nos ta haya sa si nan bira malo. I ku nan landra ku tur e djaka pareu ku nan. Ora nan kere ta yega final, djaka yega final. Si. Duna nos un impresion di henter e situacion di nos atletanan i tambe e partinan di coremento di bicicleta. Tin hopi actividadnan ta tumando, nos ta mira nan diferente canalnan di televisionnan cu nos por mira diferente resultadonan ta tuna lugar y constantemente bo ta hopi ansioso pa wak ki ora bo ta mira e bandera di Aruba. Pero duna nos un tiki di e informacion aki generalmente con esaki ta. Wel, den e informacion aki mi por bisa cu, por ehempel, Ethan awor aki na Marseille mester a subi awa pero atrobe debi na falta di biento esaki no a tuma lugar. Mañan mainta djesunor. Nos lo ta aya mes na La Defensa Arena caminda cu ta tuma lugar e parti di natacion. E ora Mikel ta landando mañan su 50 meter liber. Esey bo por mira riba e canalnan, mi no sa cua canal di cable e ta. Despues mañan anochi cu na mi pens'e si ta seis ocho or, dos or di atardi, si ta pasa e weganan di BMX, e caredanan di BMX, lo por mira Shania Howell e ora den accion. Dus Shania tambe ta mañan anochi y despues si nos por hala pa, si nos bay djaweps, djaweps e ora Chloe Faro ta mira accion y asina tambe nos ta conclui cu e siman aki yegando e ora na Just van Aanholt cu ta inicia otro siman den e careda di mens den y aya mes na Marseille. Despues nos tin cu bay Marseille toch wel ainda pasobra nos tin cu bay topa cu Ethan Westra cu falta pa competi, caba su caredanan den e dianan cu ta bini y tambe Just van Aanholt cu ta cuminsa otro siman. Andrew tin un artista, artista, tin un atleta ku ta hopi hopi komentá, hopi hende ta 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 siguiendo e, tin hopi hopi fanátiko. Nos ke puntra bo komo último detaye rònt di e e atleta aki ku ta Simone, Simone Biles. E ta un di e superstarnan di Merka, spesialmente den den gimnasio. Ki bo por konta nos esaki? Wèl, ayera, ayera Simon Biles sigur a a hasi un impakto, un furor Aki mes den e Gymnastics Arena, sigur tur wowo ta riba dje. Italia un rato prome cu ne den e team all around a logra posiciona nan mes prome lugar y e ora Simon Biles a subi riba flur y haci un tremendo, tremendo actuacion. E atleta aki ta descomunal, e ta unico y e ta bira e atleta mas condecorá den e deporte di gymnastics mericano tambe, pero ta logra pone Merca gana medaya di oro y e atleta aki tin un historia, no? E ta bin di Rio na Tokio, el a, el a, el a sali dilanti papia tambe di mental health, anto despues awor aki ta participando den e weganan aki mes na Paris. Dus e atleta aki tin un historia grandi, e tin un legado caba, mirando e cantidad di medaya, pero tambe locual e ta haci pafó di e veld di deporte. Wel Andrew, masha masha danki pa e informacionnan cu nos ta ricibi di bo. Cuida curpa y nos ta tende di otro den ora cu bo ta bek na Aruba pa asina ki nos ta tende personalmente con tur cos ta bay y nos lo sigui cu e actividadnan ki via televisionnan internacional. Nos ta bay awor aki pa Sigur, sigur. nos informacion di tempo. Informacion di tempo balido pa e dia di awe ta un presentacion di Di The Specialist situá den Cayena Mall. No lubidá ku nan t'ei espesialmente pa duna bo tur tur informashon, hasi chekeo di bril i tambe nan por chèk tur loke ta oido. Tuma kontakto ku nan. Situá den Cayena Mall. Pronóstiko pa awe, Meteo ta informá nos e tempu bálido pa awe 31 di yüli ta komo lo siguiente, Solo a sali awe meinta seis or i bintiseis. E prome parti di dia ta parsialmente nublá, despues di merdia shelo ta bira hopi kla ku poko nubia. Solo solo ta keinta kompleto. Aktualmente tin no tin disturbio di importansia ku lo afektá nos tempu lokal. Humedat den nivelnan mas abou di atmósfera den nos region ta poko i esaki lo stroba desaroyo di nubinan pa yobida. Pa e motibu aki nos tempu lo keda generalmente seko. Biento ta for di direkshon normal ku forsa di biento entre 38 pa 49 kilometer pa ora i den ráfaga por spera biento te ku un máksimo di 55 kilometer. Temperatura máksimo durante oranan di mèrdia ta entre 30 ku 34 grado, solo ta baha seis minüt pasá di shete, temperatura den oranan di anochi lo bira 28 i tin un sensashon di 30 grado. Pa maña mainta promé di ougùstùs solo ta sali seis or i bintiseis minüt. Miéntras nos ta haña informashon di National Hurricane Center i Meteo ta informá ku tin un ola tropikal grandi ku ta sirkulando algun shen mia pariba di Guadeloupe, Antigua i Sint Maarten i otro islanan. Ta pronostiká ku e lo pasa banda di Puerto Rico, Santo Domingo i lo sigui den e área di Bahamas i tambe Florida. Te n'e momento aki e sistema ta un aktividat moderá te duru ku yobida akompañá pa strena i lamper. Tur indikashon di señal kondishon di e tempu ta bisa ku ta hopi faborabel pa desaroyá den un otro depreshon tropikal. Esaki ta ora ku e drenta den awanan mas kayente den e parti zuidwest di Oseano Atlantiko i drenta Karibe. E por forma den un depreshon tropikal mas lat den kurso di fin di siman pa e wikènt aki i e interes pa monitor esaki ta grandi, espesialmente islanan ariba, Puerto Rico, Santo Domingo, Bahamas i estado di Florida, i e chèns ta grandi ku e por bira e siguiente nòmber riba e lista ku lo bira Debbie. Kondishon di laman aki na Aruba, na kosta zùit ta trankil te moderá ku olanan entre dos ku tres pia, na e kosta pabou di nos isla laman ta generalmente moderá ku olanan entre kuater ku shete pia na kosta. Meteo tin un aviso válido na e region aki pa tur operador di di boto chikito. Nos tempo ta naturalmente ta keda komo un presentashon di The Specialist. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos guestnan ya ta seka nos. Nos mainta ta bai kontinuá djis aki. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man a laira, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. Y nos ta bek y nos prome invitadonan ta dos hoben cu m'a haña recientemente a ser conoci cu nan durante un presentacion cu ta tuma lugar den Cas di Cultura y m'a keda masha encanta cu nan presentacion y mas ainda ora bo tende nan storia ta hobennan cu a cuminsa masha chikito hunto cu Carlos Bislip e maestro cu ta dedica alma y curpa na nos hobennan siña. Na e momento aki mes tin campnan andando, camp di percusion, caminda nos hobennan ta haña oportunidad di siña un poco di musica, un poco di percusion, ritmo y mi ta haña esaki ta sumamente great pa nos por hasta ami mes haña gana di bo sa pakico no, nunca no ta laat pa bo siña nada. Hunto cu mi mi tin Stephen, Stephen Diaz, no? Stephen Diaz y Denzel. Denzel Tromp. Tromp. Kon ta ku bosnan? Bon. Kontento di wak bosnan akinan. Igualmente, Dos danki. hoben ku maya masha admiracion pa boso. I bosan ta inkieto. Mester move, no? Mester move. dus. Djis un tiki esaki di boso storia, pasobra mi ta tene hopi storia i mi a tende Carlos a konta esaki tambe. Un tiki di boso storia pa nos televidentenan un sa di bosnan. Kon e interes a kuminsá pa bosan ta den e parti musikal? Oye, ami por papia pa mi mes personalmente, ami Mi ta kere for di e momento ku m'a wòrdu exposed na e idea di toka drum ora bo wak e instrumento. Mi kere komo mucha hòmber yòn, mi ta mi a ta aangetrokken riba dje di biaha, anto mi ta kere mi mayornan a wak e deseo den mi pa por develop e skill ku tur esei, anto of djis e interes no, anto nan a yuda mi kultivá esei no, mi kere nan a push mi. Hopi biaha ta pasa ku bo tin famia, bo tin mayornan ku tambe ta den músika i hopi biaha bo ta mira e aanleg ta sigui di generashon pa generashon den famia. Den e kaso ke ta ku bo tambe? No, den mi kaso no, mi no tabata tin, te unda mi sa, te awendia tampoko mi no sa di un famia dirèkt ku ku ta músiko no. Ta simplemente mi ta kere mi tabata tin interes for di mucha. Ta algu ku mi a haña sosten den mi famia pa mi por a sigui den dje. Bo ta un ehèmpel, sigur bo ta un ehèmpel pa hopi otro ku a pa tuma e oportunidat aki. Bo haña e oportunidat, Carlos ta hasiendo esaki tur vakansi asina ke ta duna oportunidat i despues e ta bai kulminá den un un konsierto chikito moda ku tur hende ta gosa. Laga nos tene un rato di Denzel. Oh ya, Amo cuminsa na baby nta gewoon bati riba. Baby. Si, bati riba sofa, bati riba stoel. Mi mama ta tin un dvd di Maná. Dus mi a lanta ta toca riba Maná toca, si bo kende mi asina. Pero mi mester a warda te ora mi ta tin segun mi ocho aña of ta dies aña pa mi drenta les di drums, pasobra bo mester sa lesa. Pa bo por, dus no lesa note, pero lesa, lesa. Lesa, si. Pa bo por bai les di drums na muziekschool. I m'a kuminsá drums ora m'a siña lesa, e mesun aña ei tabata tin drum camp, òf ta e siguiente aña, 2013. Anto mi promé biaha, esei ta mi promé biaha tambe exposed na no solamente drums, pero ritmo. Ritmo. Ku tabata na drum camp tambe, 2013. Bueno, bo tambe a kuminsá pasa, bo tambe a pasa den drum camp Claro, nos tur dos, nos tur dos, si, si. Anto, ya di einan e interes ta keda krese, keda krese, bo ta, bo ta krese tambe komo, komo ta bisa, bo identidat musikal, no? Pasobra tur hende tin un otro taste, tur otro hende tin un otro muzik ku ta trèk nan. Dus e ora mas m'a krese, mas m'a kuminsá manera gusta otro tipo di muzik. I meskos ku Steven, ami tampoko no tin ègt famia músiko. Mi sa si ku mi tin par di tanta i omo ku ta ta kanta, por ehèmpel Juancho Kok ta omo di mi wela. Ke men esei ta hopi aña pasá, pero mi no nada dirèkt asina, dus esei mi por bisa i souiso tur kos, òf no tur kos, pero hopi kos ku mi a siña ta danki na meneer Carlos. I su lesnan i tur e konan ke ta. I por sierto bo bo ta na Hulanda awor aki? Si, mi ta studiando na. Bo ta sigui studia perkushon? Korekto, mi ta studiando Latin percussion na Codarts na Rotterdam. Anto ya tur tur loke mi a siña akinan ta basikamente e motibu ku mi por sigui einan. Esakto. Kiko ta bo vishon? Esei ta un hopi bon pregunta. Mi ta kere souiso mi kier krea muzik. Pasobra mi ta kere ku músiko ta artista, anto nos tambe tin abilidat di krea, souiso tin tine mas fásil ku otro. Por ehèmpel, ami ta struggle un tiki pa krea, pero mi ta sinti e nesesidat si algu den mi ta bisa mi, mi ke krea muzik, mi ke kompartí musika ku hende. Dus mi ker krea muzik i tambe si mi por toka den banda òf whatever, Anything ku tin tuma algu ku músika, anto ku ta sano, anto ku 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 tin un bon intenshon i vooral nos kultura mi ta shen por siento. Último nos dos a haña chans pa toka ku Rincon Boys por ehèmpel. Amo a sinti mi manera un mucha, pasobra mi no a lanta den e e e omgeving ei, dus ora mi a haña oportunidat mi a sinti mi manera Mi haña bendishon di mas grandi. Hopi bunita. Kosnan asina, dus, dus, asina mi ta wak mi mes, hasiendo esaki i, i tambe mi lo, e lo ta nice pa kria mi famia di esei. Eso, si, si, si. Nos bai rato bek serka bo, Steve. Interesante pa tene di bo, dikon spesifikamente bo a kis pa perkushon? Mi di, ya, bo sa, bo por bira hopi conceptual kuné, pero mi no ta kere bo ta kis, you know. Mi ta kere ta algu ku ta kis bo. Mi ta kere bo bo ta nase ku e deseo interno pa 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 ekspresá bo mes, bo kreatividat, anto esei ta diferente pa tur hende, no. Tin hende tin ele ku poesia, tin hende tin ele ku kantamentu, tin hende tin ele ku piano, ku gitara. Anto mi ta kere gewoon e ta algu ku den bo mes ta ta e ta e ta stral, no. Anto Mi ta kere ku hopi hende ta asina, djis mi ta kere nos ta sufisiente bendishoná pa pa por a tin e oportunidat pa kultivá esei, pa por a Desaroyá e skill sufisiente kaminda ku nos por us'é komo un herramienta. Anto, p'esei ami ta sinti mi hopi bendishoná. Ti kere manera Denzel ta bisa tambe, manera kai bisa di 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 Rincon Boys tambe, no? Nos ta nos ta haña sierto oportunidatnan ku si bo no tuma nan pa lokual nan ta, bo no ta disfrutá nan. Anto mi ta kere e mesun konsepto ei di den bo a nase un deseo pa kier toka, djis kier, bo sa? Djis bati manera nos tur dos ta eksperensiá komo mucha, komo baby. Si bo no djis permití esei sosodé, bo no nunka ta bai enjoy e i develop e, no? Resientemente boso dos hunto a organisá un tremendo happening, un tremendo evento den e container yard ei, Bochincha. Anto i nan ta tin e Caribbean Combo. Kuantu di e hóbennan ku a partisipá den esaki? Einan, einan partikularmente nos tabata un otro band, no tabata Caribbean Combo. Caribbean Combo eigenlijk tabata un ensemble ku Carlos a kuminsá na Arubaanse Muziekschool. Einan ta kaminda, mi ta kere nos tur, mayoria dje musikonan ku a pasa dor di Carlos a pasa dor di Caribbean Combo. Anto e ta manera, ban pone asina, e ta manera bootcamp, no? Caribbean Combo ta manera bootcamp, no? Kaminda Ki dia mi ta papia ku Carlos, mi ta bis'é, m'a dun'é un nickname, mi di kuné, m'a yam'é el mansa caballo. Mi di kuné, anto manera Caribbean Combo ta sirbi komo esei, no? Bo ta pasa dor di manera un training di kon pa ta un músiko, kon pa ta un perkushonista, ki bo ròl ta, kon bo kon bo ta, e ta un training, no? Entonces e ta manera e ta sirbi komo e propósito, pero ku tambe Carlos dor di organisa su mesun eventonan ta duna nos e oportunidad tambe pa di un plataforma pa toca, cu ta hopi importante. Nos mesun evento ta ta otro cos, no? Nos nos tabata nos tin un evento di nos mes cu nos ta haci pa varios aña caba, anto e edicion tabata den Bochincha. Anto nos a forma nos mes un banda, nos ta bezig ta eherce, mi ta kere locual Denzel ta papia mas trempan ey di como musico, como artista bo tin cu bo tin cu expresa bo mes, bo tin cu traha muziek, bo tin cu, sa? Esei abo ta mira bo mes tambe den futuro? No, sigur. Esei ta loke mi ta studiando na mi des. Ok. Abo ta studiando na unda? Na Merka. Mi ta studiando na Louisiana. Anto, esei ta e doel, no? Esei ta e doel pa bo por no solamente biba di dje, pero tambe tin e facilidad pa por expresa bo mes, pa por compone, pa bo por uit bo mes basa riba bo skill, no? Músika en general ta amplio, tin asina tanto género di músika. Resientemente bosan tambe a partisipá, espesialmente Carlos ta hopi konosí den e temporada presentando e músika di jazz. Ami semper a konosé Carlos en prinsipio ku e género di músika jazz. Kiko e sentimento ta aki bosan tur dos a forma parti di esaki komo un género asina spektakular? En prinsipio ku ta e base di tur músika. Nos pete un rato di di Stephen. Sowieso e. Denzel, perdon. No, it's okay. Well, jazz ta un género hopi amplio. E ta bay hopi breed, diferente area, den ritmo, den harmonia, den composicion, den areglo. E por, e por varia den tur aspecto di musica. Dus mi ta kere p'esey jazz ta un, mi ta, mi ta gradecido cu esey tabata un fundeshi pa mi. Pasobra dor di haña jazz training, si bo ke yam'e asina, e ta bira un tiki mas, mi no ke usa e palabra fásil, pero esei ta loke mi por pensa awe, e ta bira mas fásil pa adaptá na kualkier músika. Por ehèmpel na Hulanda mi ta haña mi ta toka, dor ku mi ta Latin percussion ta kai den world music. Anto komo ke ta world music, nan ta purba di inkluí mas tantu kultura posibel den e programa. Anto nos a haña les di músika di India, músika turko, músika spañó, bo ta haña un tiki tambe di Gresia, pasobra nan tur tin tambe similaridat. I klaro mi mester a siña nan, pero mi por a wak si un diferensia entre otro studiantenan ku nan ta kibra nan kabes, pasobra nan ta starting from zero, kaminda ami por a Mi ta buska e similaridatnan. Mi ta mane, ey, pero wak, esaki ta mane un tumba, pero ku dos beat extra. Ah, ok, suave, suave. Ah, esaki ta un wals, pero net un beat ex-. Kosnan asina. E ta, e ta, e ta, e ta, souiso e tin te make tambe ku kada ken kon nan manera di pensa ta. Pero asi, esei a yuda ami, anto esei ta un pensamentu ku bo ta haña den jazz. Pasobra den jazz tin biaha komo perkushonista, wak mane drummers, mane Steven ta drummer, Drummers normalmente. Abo ta e fundeshi. Juist. Right? Pero un percusion mester yena yena, colorido, slingers. Bo sa no, e ritmo ta algo unico. Tin biaha si bo no ta comprende, por ejemplo bo papia di jazz, si bo ta para na baha bo ta mira un ta bay paki otro ta bay paya, pero e ta copla hopi great. Nos tuma nos tempo. Mi kier a gradeci bosnan pa ta un rato cu nos. Prome cu bay, Mi ta sigur ku Carlos ta sintá dilanti televishon ta wak bosonan awor aki i e lo ta sinti sumamente orguyoso di bosonan. I mi ta kere bosonan tambe. Kiko abo lo bisa Carlos awor aki loke nunka bo a bis'é ainda? Loke nunka bo a bis'é? Kos ta nos ku Carlos ta papia hopi. Nos ta bisa nos ta bis'é tur kos. Tin algu ku bo ke bis'é awor aki? No, mi ta kere manera semper nos ta nos ta hopi intenshonal den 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 mustra e gratitut, no. Mi ta kere e ta e ta. Hopi fácil pa menospreciá un persona cu a sacrificá hopi pa bo, specialmente cu awoki abo mes ta bibando bo mes un cos, bo ta haciendo bo mes un cos independientemente, pero mi ta kere tog ta hopi importante pa duna e balor na e sacrificionan cu e otro persona a haci, den e caso aki di Carlos cu a sacrifica hopi di su tempo, hopi di su di su mesun recursonan pa nos por tin e oportunidadnan cu por ehempel el como como un hoben musico no tabata tin. Ku hoendia nos tin el un tiki mas fásil ke ta tin el. Dus e ta algu ku mi ta kere nos nos ta nos ta purba di stral gratitut na dje mas tantu posibel. Hopi bunito. Anto mi ta kere den den hasi esei intenshonalmente ta yuda nos mantené nos mes grounded tambe ku e ta importante tambe pa anos tambe ta di ayudo pa otro. Pasobra nos ta komprendé e importansia i nos ta ripará e impakto ku e ta kousa den nos mesun den nos mesun bida i nos ta komprendé ku den e ora nos tin un responsabilidat pa causa impacto tambe den otro hende su bida. Hopi hopi danki. Steven? Ami kier ami kier djis bisa Carlos mane sowieso danki mane el bisa pero tambe confia den nos cu nos a wordo bon getraind pasobra sowieso esaki ta bay no solamente Carlos tur generacion tabata tin otro manera di haci cos anto esey ta evolucion. Anto konfia ku e evolushon ku anos kier hasi, e intenshon ku nos tin, ta bin di kurason i tambe ku e lo wòrdu bon hasi. Nos ta kresiendo ainda, nos ta hopi yòn ainda. Na na skol por ehèmpel ami ta un di esnan mas yòn den mi klas, dus mi ta komprondé ku ainda nos falta hopi pa siña, dus ainda nos ta hasi foutnan, ainda nos ta nos ta nos ta haña nos mes den buraku, pero E intencion, e vision cu nos tin, cu e por confia riba esey. Mi ta sigur cu boso ta make it esey y e ta sigur Carlos ta confia den bosonan. Masha danki no. Masha danki pa comparti boso storia cu nos. Nos ta bay pa Rene cu Nutricien y ora nos ta bin bek nos ta bin cu un otro alumno mas yong ainda cu tambe ta pasando bou di ala di Carlos. Djis nos ta bek cu. Nos mainta otro seshon di Nos Salud, Bo Salud. Awe tema ta bai ta un tema ku a ser papia masha hopi mes pero kuminsá ku ku hopi hende no ta komprondé e peliger di e kos aki ku yama strès. Laat mi bai di biana e peligernan di strès, stroke, depreshon, atake kurason, atake selebral, diferente kosnan strès por okashoná. Hopi nos no por ni rekonosé ora nos ta bou strès. Ban bèk, nos tur ta bou strès, lógikamente. Pero mi mensahe awe ta ku nos mester bira muchu mas pendiente ora ku bo kai bou strès, pa bo back off un ratu, relax, chill, bin bei, pensa, analisá, ok, e kos aki ta kousando mi strès. En bes di keda den e spiral enanan, kon mi por solushoná e kos aki? Ok. Ehersisio i moveshon ta un dje konan di mas importante ku ta yuda bo, ku por yuda bo ku loke ta strès. Por ehèmpel, kada tur meinta ora bo lanta, bo ta bai pafó, bo mente ta liber, ok, bo por kinda pensa, ok, ki mi tin di hasi awe, pero na un manera sosegá. Yoga. E moveshon trankil ei ta baha e anxiety ku nos tin. Pilates, otro forma di baha stress. Banda di kana bo por jog òf bo por kore, otro forma di baha stress. Ehersisio, otro forma di baha stress. Abo tin ku find out si lesa un buki òf jog òf pilates òf yoga. Abo tin ku find out pa bo medita ki ta funshoná pa bo pa baha bo stress. Pero ku bo tin di hasi algu esnan, bo tin di hasi algu. Kuminsá na rekonosé ku bo ta pasando den un periodo di stress òf ku bo ta bou di stress. Analisá kiko ta kousando bo e stress. Di dos, en bes di sigui deal kuné, kual bo no por, fix e stress. Tin persona ku mi ta bisa bo honestamente ta bisa mi nan relashon ta un stress, pero e papia ku bo di stress grandi si no, no koi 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 kens chikitu, stress ta grandi te ku e persona bira malu. Den momento ei mi konseho ta kibra e relashon. Awor si bo ta kasá fásil, no ta fásil, bo no por bai divorsiá, esei no tin motibu tampoko. Pero ora ei buska un terapia pa fix e relashon. Meskos si bo tin un relashon kowon tambe bo tambe por buska mesun terapia pa relashon. Si ta bo doño di trabou, buska un manera di sinta papia ku bo doño por ta ku HR pa kon pa solushoná e problema. Si ta un kolega, Bis'é, Please, sa ban papia kos aki paso mi no ke sigui trata otro asina aki. Ok? Dios, kiko ta ku ta formando bo òf dunando bo strès? Bo tin di ataká e problema aki promé ku ta lat. Ami sa di kasonan ku e tabata lat. Ku lat mi ke men nan a bai. Nan a lètterlik haña malesa òf un stroke òf un atake. Stress. No balotá stress, shonnan. No balotá stress. I no kere ku bo ta duru ku bo por deal kuné. Paso si persona X bo ta wak e full stress, yen stress, e ta handle e, i abo ku tin stress, algu ta pasa bo. Nunka no wak otro, wak den spil semper, pero semper pensa problema, solushon. Anxiety, solushon. Stress, solushon. Sobrepeso, Solushon. Promé kos ku bo tin ku hasi, kon bo ta solushoná e kos aki? Traha bo stappenplan, pero tuma akshon. Ok? Danki pa wak nos. E ta un tema hopi, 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 hopi importante. Please, laga e sekshonnan aki di nos salud sende un lus un kaminda i ohalá nos por motivá bo di buska un solushon pa kualkier problema ku abo tin, pasobra nos tur tine. Danki pa wak nos te otro siman. Y nos ta bek pa nos continua cu nos invitadonan y nos a escoge e tres hobennan aki pa nos papia cu nan. Na e momento aki nan ta Hunto dunando diferente seccionnan den un camp di percusion cu ta tumando lugar pa nos ta tende di e hoben aki cu tambe m'a keda asinamente contento di conoce y muy particularmente ora el a subi tras di e drum set cu e ta gusta masha hopi mes el a duna un tremendo presentacion recientemente den Cas di Cultura. Su nomber ta Elijah Wester. Elijah, bon bini den e programa. Apenas dieshete aña na e momento aki atrobe un otro ehempel di nos hobennan ku tin asina tanto kos pa hasi ku bo por bira mañan grandi di dje ku ta musika. Kontami un tiki di bo. Bon dia, mi nomber ta Elijah Wester, mi ta un drummer y percusionista. Ya, siman ku a pasa mi tabata tin mi benefit concert den Casa di Cultura Expo Zaal. E Ya, esei ta un benefit concert ku mi a organisá pa yuda mi bai Chicago sèptèmber awor akinan pa bai ku Carlos pa toka kuné i asistié. Hopi great. Bo sa ora ku atrobe bo ta yega un lugá anto bo ta mira yen di hende anto hopi bia bo ta bisa ey nice mi ta mira bo ta subi instrument baha instrument pero ora ku bo a kuminsá duna bo presentashon mi di wow. Si abo por, mi tambe por. Bo ta comprende ki mi ke men? Mi, anto esei ta e feeling entre e hobennan. Kon tur kos a kuminsá pa bo? Wel, ami a kuminsá toka muzik desde ku mi ta chikito. Mi semper ta bati riba konan rònt di kas desde ku mi ta baby. Anto ya, mi mama ta un kantante. Anto bra mi mama tabata konosé Carlos tambe tempu desde ku mi ta baby. Anto hopi bia ora mi mama tabatin rehearsalnan, mi tabata bai wak, bati riba kogo. Anto di einan Carlos a regalá mi un konga. Te mi tabata chikito asina. Sí? Un konga chikito, ainda mi tin e konga ei. Anto ya, Bo ta toka ainda? Sí, ainda tin bia mi ta tok'é. Anto desde e tempu ei mi ègt kuminsá verdiep mi mes den muzik, anto ègt kuminsá toka. Hopi hopi nice. Anto dikon bo bo a kis, ya, ya di baby bo ta toka, bo ta bati tur kaminda, pero e sentimento di una bañ'é? Ya, ami ta sinti mi semper ta tin un muzik semper ta tin un special meaning pa mi i tambe ya mi ta bin di un famia ku hopi musiko aden banda di mama kier men di semper mi ta ta rond di mi un environment di musikonan semper ta tin bon musika. Anto desde e tempo ei kaba mi a kuminsá gusta muzik. Anto mi ègt a desde e tempo ei kaba mi ta tene mi mente esaki ta loke mi kier hasi. Pues aki komo a gusta masha hopi mes anto e momento ku bo a toka pa bo mesun mama kanta. Kiko ta e sentimentonan? Mi ta sigur ku no tabata e promé biaha, pero pa mi e tabata manera un bond masha masha bunita mes. Sí. Kiko ta kiko bo por konta mi? Ya, so so e ta hopi special pa por toka ku mi mesun mama i ya no ta semper i no ta tur hende por dus tin famia asina ku nan por semper toka kuné en so, dus no ta algo ku ta solamente pasa riba stage pero ta algo ku ta manera pasa na kas tambe. Nos por jam, hasi konan leuk, dus e semper ora mi ta tokando ku mi mama of un otro miembro di mi famia semper ta sinti hopi special. But recientemente bo a kabi haña un henter un set di drum enanan. Mi ke sa e bo tin bo bisiñanan loko. Ah? Si. Nan ta ah te mucha trobe ta bati den nos kama net ora nos ke drumi. Pero kon kon e trainingnan ta na kas? E, ya, e trainnan ta bon, mi ta train hopi na kas, riba pet, riba drum, riba diferente instrumentnan. Souiso semper mi ta purba di hasi algo diferente. Anto bra algo, no semper mester ta kompliká, pero algo nice i algo ku mi por siña mas di dje. Algo ku mi ke pa hopi hoben tende di bo awe ta ora ku Carlos bini ku su trainingnan of ku su campnan manera ke tin na e momento aki andando ku abo tambe ta un asistente no, bo tambe ta yudando. Ki bo ta ki bo por invitá nos hóbennan? Bo sa hasi algo i e segun bo a komprendé e aña pa aña e ta kresiendo. Sí, e camp souiso ami ta haña hopi leuk. E no ta solamente un camp ku bo ta siña toka drum, pero bo ta siña hopi diferente konan. Bo por siña problem solving skills, bo ta siña kon pa traha den grupo. Dus e ta ègt un camp hopi leuk. E ta den luna di juli ku augustus. Anto na fin di e camp tur aña nos ta dal un uitvoering chikito unda e mayornan por bin wak loke muchanan a siña. Siña. Anto bra e camp ta ègt hopi special. Hopi bon. Kuminsando di sero, sin sa nada i Sin yega sa na nada. presentá algo pa bo mayornan. Hopi di e muchanan ta kuminsá nan dus karera musikal na e camp i ya, ami ta sinti ku tur hende por. Sigur. Hopi hopi nice. Anto ya, mi ta invitá tur hóben, e e aña aki nos ta bezig ku e camp kaba, pero pa otro aña bin e camp, e lo ta un eksperensia hopi speshal i úniko. I úniko. Nos a bai un rato asina aki pa Chicago, bo haña Carlos a invitá bo pa ta su drummer? Drummer i percussionista. Kon esei e sintimento ei ta pa bo bai awor Chicago pa bo forma parti hunto ku Carlos? Ya, e ta un sintimento hopi speshal. Promé ora Carlos a konta mi erover, mi no por a kere pa e promé dianan. Anto ya, no ta tur dia i no ta, e ta un once in a lifetime opportunity. Dus mi ta sinti esaki ta un oportunidat ku mi no por bisa no, esei no ta un opshon. I ora bo ta den un evento asina grandi, bo ta haña hopi hendenan, hopi músikonan, hopi scouting ta wak, hey, mi tin algo den e kabayero aki. Kiko lo bo hasi si e anochi ei òf e dia ku bo ta na Chicago, anto nan bisa bo, bo sa kabayero, nos kier bo huntu ku nos. Bo ta kla p'e? Ami ta kla p'e. I ya, souiso bayendo einan ta un oportunidat hopi speshal pa mi pasobra mi lo ta na un universidat, na un konservatorium, unda ku tambe mi lo siña kon bida ta einan pa e studiantenan, mi por konosé dosentenan. expand mi netwerk di hende, anto ya, hopefully por ta haña un scholarship. Hopi hopi nice. Mi ta spera un dia ku bo por bin toka pa nos aki na Nos Mainta live hunto ku bo amigonan. Mi ta spera ku nos ta buska nan for di Hulanda, for di Merka, tur parti pa bini akinan hunto. Meskos ku mi a puntra na Denzel i Stephen, kiko abo lo ke bisa Carlos awe loke bo no a bis'ele nunka ainda? Ya, un kos ku mi lo bisa Carlos, keep up the good work, sigui develop nos hobennan. Paso mi ta sinti ku mi no lo ta unda mi ta musikalmente si no tabata pa Carlos. Hopi di e oportunidatnan ya pa mi sa grandi ku mi a hete ainda a bin dor di Carlos, anto e prome biahanan ku mi a subi stage i te ainda hopi di e biahanan ku mi ta subi stage pa toka ta dor di Carlos. Dus keep up the good work anto there's more to come. Sigur sigur. Un abo ta mira bo mes aki dies, diesinco aña Dios duna bo salud y bida y bo por sigui dilanti. Unda bo ta wak bo mes? Ya, ami lo kier ta un performing musician, dus ora mi caba studia kinan na Aruba, mi lo sigui bay conservatorium y mi lo kier bira un musico profesional y perform y sowiso ora mi ta mas grandi mi lo kier bin bek Aruba y duna les y sigui stimula nos otro hobennan pa studia y bay afo. Si mi mag puntra bo, ken ta bo idolo internacional cu bo ta mira hopi p'e? Mi no tin un idolo, pero mi tin hopi hende cu mi ta look up to. Dus mi tin varios drummer, Lornell Lewis, Aaron Spears, Carlos mes ta un hende cu mi ta look up to. Dus tin diferente hende. Hopi great. Mi ta hopi contento cu bo a duna mi e oportunidad di combersa cu bo. Hoben di apenas diesshete aña bo tin awor, no? Correcto. Diesshete aña. Cu a cuminsa di baby, bate riba tur cos, pero awor cu bo ta haciele profesionalmente, laga nos pone asina, y bo ta bay awor aki pa yuda den e camp. Correcto. Kico bo, kico bo trabou ta den e camp? Mi trabou ta junior assistant, yermen ban bisa nos ta den les, Steven of Denzel bezig duna les of Carlos, anto tin un mucha cu no ta comprende algo of ta pega, e ora ey mi lo bay anto duna, dus pone mi atencion specific riba e mucha ey, anto bra yud'é pa e comprende e co pa e por sigui hunto cu e resto di e klas. Bo ta bo ta mira bo mes tempo cu abo a cuminsa cune? Hopi nice. Danki ruman. Danki na Y boso bo tambe. bo dos amigonan ki bo ke bisa nan? Ya, nan tambe ta inspiracionnan grandi pa mi. Nan ta yuda mi cu hopi. Hopi mes. Hopi grita. Mi ta siña hopi di nan. Anto ya, pa nan tambe keep up the good work y sigui bai dilanti. Tremendo. Danki Elijah. Hopi hopi nice cumindamento pa henter famia. Ma ser a conoci cu mama tambe bunita bos. Wow, tremendo presentacion. Y nos ta spera un dia cu nos por mira mas di bosonan. Danki. Exito, no? Y danki sigur na Carlos Veslip cu a duna nos oportunidad di conversa cu e hoben aki. Nos ta bai den un break y ora nos tin bek, nos ta bai kita e otro expectativa cu nos tur ta pendiente di dje. LTN Yarzagaray hunto cu su coro grandi cu ta haciendo su debut aki na television. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Manera un flor ta nace, ta nace un cancion Y ami lo t'ey pa bo di curason Si bo mester di un ruman, sea den malo of den bon Mi lo prefera tin bida y no razon Mi lo bay e extra mile Pa mi sigura bo smile Y lo mi bay pa bo extra mile Tanten mi ta bibo extra mile Y lo mi cuida bo extra mile Semper lo bo di un amigo extra mile Lo mi bay pa bo extra mile Sin abo motibo extra mile Y mi ta sigura bo extra mile Guardian Group lo bay e extra. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back pa asina aki nos continua, nos ta bibo y directo aki for di estudionan di Telearuba cu nos mainta riba un djarason memey di siman y asina great pa mi tin aki un grupo di muchanan laga nos hendenan na cas scucha cu boso te Hopi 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 great hunto cu mi mi tin Eltian tambe Eltian bon dia bon bini y danki pa duna mi e oportunidad despues di asina tanto tempo cu nos a Buska e oportunidat di tin bo huntu ku bo banda, pero e ta resultá di algo hopi mas bunita ku ta e muchanan aki ku kurasonnan asina bunita. No, sigur un felis mainta Ivan y tambe na tur televidente. Pa mi ta un honor pa tei den bo programa. Berdad hopi tempo a worde pidi pa mi por presenta, pero ma manera ku bo sa mi ta un maestro di skol, Mi ta duna les mainta ku ta hasi tin ora un tiki difísil pa mi presentá kual ku hopi biaha mi ta haya e e request pa mi por presentá pero awe ta e dia i e ta algo hopi speshal pasobra mi no a bin mi so el a bira algo mas bunita i un storia mas bunita tras di e bunita presentashonnan di awe. Sigur sigur e muchanan aki ta asina kontento i nan ta nan ta di mayoria nan tur ta di San Nicolas korekto? Si si tur nan ta di San Nicolas. I e storia bunita tras di e koro, ami no a pensa nunka di por dirigí un koro di mucha. Anto aña pasá den e luna di novèmber mi a haña un yamada di Maybelline Arends Cruz pa asina bisa, Eltien, bo ta kere e aña aki bo por forma un koro di muchanan pa asina e ora ei nos presentá den durante di Himno i Bandera i asina e ora einan Mi mester a buska di tur e skolnan di San Nicolas, mi mester a buska muchanan di diferente skol pa asina nos por presenta pa e himno di bandera. E asina nos a sera un total kasi sinkuenta, sesenta mucha total di San Nicolas. Ke men e grupo ku bo ta wak ta ni mita di e koro i Mi por bisa ku pa mi tata un satisfakshon di por a dirigí pa promé bia huntu ku Maybelline. Nos mester a dirigí, pa mi tabata algu nobo, pero el a bira algu asina bunita, impaktante, pa ora ku nan a presentá durante Himno i Bandera, tur hende a keda enkantá ku nan presentashonnan i nan a haya mas presentashonnan dor di hendenan internashonal I awe nan t'ei pa presentá pa Aruba. Exactamente. Y despues di awe ta hopi mas ta bin. Laga nos duna e microfoon, caballero, bo ta esei? Con ta bo nomber? Contame un tiki, con bin bo ta cantando? Meneer a puntra mi pa canta p'e, anto mi a bisa si. Hise mai, hise mai ki si. Cuanto aña bo tin? 12. 12 aña. Bo ta gusta? Si. Masha great mes. Laga nos pasa otro mucha homber, nan tambe nos tende die. Magina bo ta boso te bos baronil memey di tur e damitanan aki. Nos tin un hoben mas dilanti. Conta mi di bo, bo nomber? Mi nomber ta Noah. Noah, bo nomber, edad? 11. 11 aña. Bo ta gusta loke bo ta haciendo? Hopi great. Nos bai cu otro juffrouw aki cu yen di style cu su cu su locks. Con ta juffrouw? Con bai? Bon. Wel hopi great. Con contame un tiki con bo ta sinti memey den e coro aki? Bon y hopi bon. Si? Hopi nice. Laga nos pase pa esunnan mas chikito. Mas un tiki dilanti. Eso! Con bai? Con ta bo nomber? Akira. Aha, anto mami cu papi ta wak bo awor aki na television? No. No? Nan ta wak, nan ta wak si, nan ta wak kere No. ku nan ta. Mi mama, mi mama bai hiba su auto drecha. Ah, e mama. E mama hiba e auto drecha. No worry, nan ta wak e mas lat, nan ta wak e mas lat. Kon ta bo nomber? Akira. Akira. Konta aña bo tin? Dies. Abo tin dies aña. Nos pas'é pa e hoben aki. Sí, nos bira bira pa televishon, así, nan tin ku wak bo. Aha. Aha, bisa mi konta bo nòmber? Isabella. Isabella. I bo tin kuantu aña, Isabella? Nuebe. Ki bo por bisa mi di meneer? Meneer Eltian, ki bo por bisa mi di dje? E ta un bon meneer di duna les, un bon meneer di kanta. Aha. I e ta bon mucha? Sí? Hopi, hopi nice. Nos bai pa otro mas chikito kinan. Kon e mama bo? Bella. Aha. Konta mi un tiki, ki bo ta bisa mi di meneer Eltian? E ta hopi, e ta hopi nice, e ta kind. E semper ta yuda nos ora nos hasi fout. E ta yuda boso, ok. Anto kua di kansionnan ku bo ta gusta mas ku ora bo kanta kuné? Esaki. Abri? Esun aki ku nos bai kanta. Esun ku bo sta kanta awor ta bo kansion ku bo ta gusta mas? Hopi, hopi great. Kontente di wak boso nan. Laga nos ban kita muchu mas di esaki. Nos ta kla pa nos kuminsá ku e promé kansion, Eltian. Kiko ta bai bira? E kansion ta Bo ta Santo. Bo ta santo. Bo ta santo. Esta bunita cancion cu bosnan a toca, a bosnan a canta den hotel recientemente, no? Bosnan a canta e hopi, hopi bunita. E hendenan, hendenan cu a mira bosnan ta tur ta bishitante cu ta prome biaha nan a wak pa bosnan. El tin un cancion cu ta inspira bo, anke nan no ta comprende papiamento, na caminda e, e, e manera cu bo mes a bisa e mainta ey, e, e melodia, e palabranan ta yega di mes. Ku bo ta bin komprondé kiko bo ta kantando. Sí, sigur. E ta un kansion hopi poderoso. E ta un kansion ku e letranan ta yega na tur persona i tur e delegadonan ku a bin di afó di New York, di di partinan kontinente Afrika, tur ora ku nan a kuminsá kanta bo a ripará e shift a kambia den e e lugá kon nan a keda kanta e kansion ki i nan a keda papia. Di e impacto cu cada un di e hobennan aki, e e presencia di Dios cu ta manifesta a traves di e cancion ki, berdad mi ta bisa mi ta sinti mi asina honra di por ta e autor di e cancion aki, y tambe hunto cu nan pa nos haci un impacto y letterlijk recien mas sinti cu e coro aki Ta yama The Impact Kids Choir pasobra nan ta bai pa impacta Aruba completo. Fantastico. Sin mucho mas, nos ta bai di biaha pa tende e bunita presentacion aki. Caminda Eltian ta bai interpreta e cancion Bo ta Santo, un cancion cu mi ta dedikele awe na cada un di bosnan, especialmente esnan cu ta pasando den momentonan un tiki fastioso cu salud, Na hospital, na cas, unda sea cu bo ta, bo tin momentonan cos hopi especial. E e letra di e cancion aki ta nifica masha masha hopi mes y mi ta sigur cu e lo touch bo corazon tambe. Eltian, ata bo aki, tur cos ta den bo man. Canta duro, no? Canta duro. Bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo, oh Señor. Bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo, Oh Señor, den e lugar aki, manifesta bo mes, sana tur herida. Oh Señor, den e lugar aki, manifesta bo mes, Sana tur herida, oh Señor. Maganda mi mas, bise. Bo ta santo. Mas duro. Bo ta santo. Bo ta santo, oh Señor, bo ta digno. Bo ta digno, oh Señor. Ban bis'é, Den e lugar aki, manifestá bo mes, sana tur herida, oh Señor. Ban bis'é, Den e lugar aki, Manifestá bo mes, sana tur herida, oh Señor. Aleluya, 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 n'e Rey cu ta bini den su gloria. Aleluya, aleluya, e Rey cu ta bini den su gloria. Bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo. Oh Señor, bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo, oh Señor, den e lugar aki manifesta bo mes, sana tur herida. Oh Señor, den e lugar aki, manifestá bo mes, sana tur herida. Oh Señor, aleluya, aleluya, sana tur herida. Oh Señor, aleluya, aleluya, sana tur herida. Oh Señor, aleluya, aleluya, aleluya. Wow, wow, un aplauso pa boso mes. Tremendo, tremendo. Eh, Eltien, um, mescos cu a sucede na hotel. Ora cu boso nan a canta e cancion, ke kico a pasa? Nan a pidi. E momento cu nos a canta e cancion aki, nan a bisa un biaha mas. Y ta pesey mes, mesun mensahe bolbe drenta cerca nos. Wow! Pakico no? Pa interpretá e kansion ki un bia mas pasobra e ta un bunita kansion, e tin un bunita melodia, e tin un bunita letra. Muchanan, nan ta pidi boso ke te ku mas smak, mas forsa, pa asina ki nan tur hende por haña e bendishon ku bosonan ta transmitiendo via televishon. Hopi, hopi great ku bosonan un bia mas, televidente. Nos ta bai pa presentá e kansion ki a petishon general un biaha mas kompletamente di nobo pa nos dal e kansion aki un biaha mas. Adelante, bo ta santo. Bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo, oh Señor. Dice bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo. Bo ta santo, oh Señor, den e lugar aki, Oh Señor, mi den e lugar aki, manifestá bo mes, sana tur herida, oh Señor. Esei duro asina. Bo ta santo. Eso. Bo ta santo. Bo ta santo. Oh Señor. Bo ta digno. Bo ta digno. Oh Señor, pa bis'é, den e lugar aki, manifestá bo mes, sana tur herida. Oh Señor, pa bis'é, den e lugar aki, manifestá bo mes, sana tur herida. Oh Señor, aleluya, aleluya, mi Rey cu ta bini den su gloria, aleluya, aleluya, mi Rey cu ta bini Den su gloria. Bo ta santo, bo ta santo, bo ta santo, oh Señor. Bo ta santo, bo ta santo. Bo ta santo, oh Señor, den e lugar aki, manifestá bo mes, sana tur herida, oh Señor, den e lugar aki, manifestá bo mes, sana tur herida, oh Señor, aleluya, aleluya, sana tur herida, oh Señor, aleluya, aleluya, sana tur herida, oh Señor. Aleluya, aleluya, aleluya. Un aplauso! Hopi nice! Hopi, hopi great. Ta tin, nos tin par di muchanan ku mi nos no a haña un chèns pa nan bisa nan nòmber. Entre otro abo. Bo nòmber? Bon dia, mi nòmber ta Aaron. Kon yama bo? Aaron. Ah, kuantu aña bo tin? Nuebe birando dies. Birando dies kaba, birando grandi. Hobencito? Mi nomber ta Kendrey y mi tin dies aña. Bo tin dies aña, aha, abo? Mi nomber ta Gizian, pero mi tin nuebe aña. Bo tin nuebe aña, abo tambe nos a haña. Nos tin e, si, nos tin ban tiki mas memey ke nan, pa e muchanan ku no a logra ainda pasa, e nomber? Bon dia, mi nomber ta Shaylian, mi ta dies aña. Dies aña. Bon dia, mi nomber ta Tanisha y mi tin dies aña. Bon dia, dies aña. Bon dia, mi nomber ta Alvin y mi tin diesun aña. Aha, hopi hopi great, asina nos haña un oportunidad di combersa cu nan tur. Danki, nos ta bin bek cu e siguiente cancion djis aki rato. Mi ke tende bosan tur bisa Nos Mainta! Un, dos, tres. Nos Mainta! Ta bai den un break y nos ta bek djis aki rato cu mucho mas. Ko a bai mi sernan di lus? Bo tabata sa ku Arubinsens a muda? Nos ta situá na LG. Smith Boulevard 106. Nos horario di atenshon ta di djaluna pa djasabra di nuebor di meinta pa shetor di anochi i djadumingu di dies or pa dos or di atardi. Akinan mi ta mustra bo un kolekshon grandi ku nos tin di diferente flor. Nos tin rosa i yerbanan tambe manera ruda fresh, eukaliptus, lavander i hopi mas. Tambe nos ta traha pa bo buketnan di prosperidat, limpiesa spiritual i tambe protekshon. Nos flornan nan ta kuidadosamente selekshoná i asina garantisá un largo durashon. Nos ta warda bo na Arubinsens, bo tienda spiritual. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e tópiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Y nos ta bek den nos mainta, danki pa compaña mi. Den momentonan aki nos tin sala yen, Don Tico Kiperi su studio ta yen di nos muchanan. Ami tin un alegria ora mi ta wak e tribuna yen yen di nos invitadonan, di nos muchanan. Specificamente caminda cu mi ta agradecido di berdad cu nos tin invitadonan awe cu ta muchanan. Muchanan ta alegra mi dia, pero bo sa ken tambe ta alegra mi dia? Ora mi tin Marjorie cu Rob cerca mi. Oh, ora cu e dos, ami ta yama el e grandinan aki, nan ta powerful, e dos personahenan akinan den nos comunidad. Anto creatividad, mi ta yama nan entrepreneurs, hendenan cu, ey, si nos papia di economia, nos papia di Oranjestad, ya cu nos ta celebrando, na e momentonan aki nos tini Marjorie y tambe Rob. Hopi, hopi danki pa bini awe mainta. Agradecido na boso dos. Y pa e pasenshi cu boso tini. Bon bini. Con bay Rob? Hopi rato sin conversa cu bo. Presenta aki nan. E tur cos ta bon. Si. E ta bay. E ta bay, e ta bay. E wanta, wanta. Rob, bo ta mustra blet, blet, nos ta bisa, Rob. Pero boso ta kinana pa un motibo. Un di e motibonan ta cu boso ta bay tin un exposicion, Rob? Si, nos tin un, wak, Prins Bernhard, anto a duna nos un, nos tin, laga nos bisa asina, nos tin un, m'a haña un idea, nos tabata na bevolking, señora Luidens e bisa nos ku nos tin komo noventa plus diferente nashonalidat biba aki na Aruba, asina, ya ken ta Arubiano. E ora m'a pensa, wel, por ta, osea, nos por saca portret di, por ta nos por saca portret di tur e hendenan cu ta biba, of un seleccion at least di e hende cu ta bibanan, pa, ya, pasobra nos tur ta biba na Aruba, nos tur ta Arubiano, bo por bisa. I asina Prins Bernhard a financier e proyecto aki. I asina esei ta e idea. Nos ta saca portret caba na Rancho, na San Nicolas, Tito Bolivar Rancho. I awor aki Natusha Cruz a bin cu e idea, wel bo sa, bo por saca riba bo cumpleaños tres di augustus. Bo por saca na bo lugar cu bo a cuminsa na aña shete dos cu Fernando mi yu ta run awo. Anto tur hende cu kier saca portret nan ta welcome anto nos ta saca e portretnan por nada. Asina cierta manera tambe un celebracion di mi cumpleaños. Pasobra 50 aña pasá m'a kuminsá Checkpoint riba mi dia di kumpleaño. Asina awor dos aña mas lat nos ta sigui. I ya, asina tur hende ku ta wèlkom ku kier saka portrèt, bon bini. Esaki ta hopi bunita i un bunita gesto ku bo ta hasi Rob, riba bo kumpleaños, Riba aniversario di Checkpoint e ta algo increibel shownan. Ami ta elogia ora nos tin hendenan cu ta bin Aruba, nan ta kere den Aruba y no esey so shownan, cu nan ta pone nan, imagina bo, ora bo ta cuminsa from scratch, bo ta pone bo placa, bo ta pone bo tempo, bo ta inverti den algo kisas bo no sa si ta bay bon of no, pero 50 aña despues bo ta wak cu Rob cu Marjorie ta increiblemente ainda Den un kaya prinsipal ku mi tin ku bisa ku vários bes mi mes a entrevistá Marjorie por sierto, komo komersiante un di e pokonan ku tin hopi aña a keda den Oranjestad, no a bandoná den tempu difísil i ainda tin tempunan poko difísil pa e komersiantenan, pero nan a keda kere den ekonomia di Aruba. Anto awe mi ta bisa e forma ku nan ta bisa nos danki di hasi posibel riba Rob su birthday tambe ku nos ta felisit'é djawoki kaba, E ta regalá hende e posibilidat pa asina aki por saka potret por nada ta algo amazing, amazing y Marjorie mi no sa con pa bisa bosonan danki pa tur loke boso a haci. Amalanta di barabara di chikito ta conociendo checkpoint y nos ta saka potret en nos ta bay pa tur cos ta checkpoint ey. Anto awe bo ta wak Fernando ta manehe fantasticamente e concepto ke el a duna un twist ta algo di aplaudi Marjorie. Si, e ta pa nos tambe. Nos no a spera nunca cu fotografia ta bay cambia asina tanto, cu el a bira mane un experience. Dus ora bo bay saca potret of bo ta bay saca pasfoto, bo ta sinta, bo ta wak potretnan bieu, somewhere somehow unda cu bo bay na mundo bo tin un muraya cu potret bo ta bay wak, siendo cu bo sa bo no conoce nan, pero potret ta conta ken e persona ta, contra su alma, ken e hendenan aki lo, y e ta pone bo bay den imaginacion tambe, manera. Den e kaso aki, por ta ku nos bai un tiki Rob, mi ta splika pakiko nos a bira riba esaki. Hopi aña pasá Rob semper di su kona, e kere bin ku un eksposishon ku ta yama Nos Karanan, dus Our Faces. Despues a bin ku Natusha bin aden, el a bin ku e kuenta di slavernij, ku tabata tin e apology di nos koning. Anto, pakiko el a bin ku tur esei? Pasobra Dor di abolishon di sklabitut, bo ta bai bek na tur e kolonianan anto bo ta bisa sorry paso eigenlijk nos a hasi algo kontra human rights. Anto Aruba, pero mesora bo a haya hopi hende bisa no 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 anos no ta tin esklabos na Aruba, anos no ta tin katibo, ta kiko nan ta papia. Pero ku tawatin no tin ku bo ta desendente of no, e ta parti di nos historia. Anto den e mesun richting ei Rob a bin ku su idea Ku laga e kara konta di unda bo ta. Anto el a bin ku idea ku bo a bisa bo ta wak un persona, bo ta bisa di unda ta. Hopi biaha nos ta asina hopi meskla ku ta difisil pa bisa di unda nos ta bin. Pero e echo ku e ta pone bo pensa riba bo mes, where am I coming from, e ta hiba bo na bo origen. E ta importante pasobra si bo no sa di unda bo ta, bo no por sa unda pa bai. Dus e ful e kos a bira manera un sorto di awareness, anto nos a kuminsá ku e idea di nos hendenan, Natusha, Natusha ta nos hijita ku nos ta ador'é, el a bin ku e programa, mi sa si bo a wak na, oh ke fantástiko, laga e karanan konta e storia. Anto toevallig nos tin e potretnan di e ke el a usa, tin hopi di nan, Ku mi a wak un tueda na tusha, mi na tusha esaki por ta bo. Dus ke men ku bo ta wak van toen te awoki e ta nos hendenan. Anto ful e papia ku no ku el a bin di unda e ta e ta asina interesante ku ta pone nos para un rato i apresia i brasa di unda bo ta i ken bo ta. Bo no mester ta ken pa bo ta ken, bo ta. Nos ta e special e mengelmoes ei. I nos tur ta meskos. No so tin desigualdat den nos hendenan. Esei ta algu hopi bunito ku boso ta hasi dia, dus e wikènt akinanan pa ta eksakto, ku bosonan ta duna bèk den nos komunidat. I Rob, esaki ta algu di di aplaudí ku boso pensa esaki di un forma úniko pa laga e pueblo bin serka bosonan. Sí. Pero e idea ta come as you are, no? Bo no mester bisti gewoon manera, ya, bo ta sali for cas, anto bai haci compras of whatever, bo ta bai cana den mondi, bin asina. As you are. Asina, e no ta echt. Ku bo ta bin saka studio, bo sa ku luz Sí, glamour bonita, foto. kita mancha y e ta gewoon come as you are. Na boso mesun localidad sa ki ta Sí. tuma lugar, no? Na Correcto. checkpoint mes, no? Sí. Nos tin actualmente un par cu ropa saca caba na San Nicolas, masha hopi bon acogida. Anto e idea ta, hendenan ta bin, saca nan potret, nos no ta segur cu e ta bay ta den e coleccion, pero E t'ei. Anto era despues e hendenan ta haya tur nan imagesnan, Esei dat mi is ker a no bisa, e problem. ora e hende por haya si Sí. un foto portret ke e saka? Sí, mane e portretnan ei mi no sa ku nan tabata bunita, pasobra bo mesa. Anos por saka portret ku di glamour, ku make-up, ku peluka. Pero e hendenan aki ta haya nan portret digital, nos ta duna nan di biaha, pasa nan riba nan image. I si nan lo kier un portret Geprint? Geprint, nan por printe, dat is geen probleem. E hopi bunita si, mi ta esaki hopi bunita. Pasobra net awor tambe, por cierto, cu ainda e muchanan ta den vakantie, por tabata haya full un famia ta bini. Ey, dat is leuk. Juist. Bo sa, anto mi ta hasta menciona, e oma, opa, tur ta welcome, so nan ta parti di loke ta E pochi ei e mezcla bunita. Mi tin a menos ta un unique mix. Anto bo ta haya tur hende ta bini, esaki ta algo hopi bunita ro. Y cu despues ta forma parti di coleccion ta bisa esaki ta haci ken nos ta na Aruba. E ta algo hopi bunita cu boso na pensa, bunita pensa y no solamente esey, cu bo ta duna e pueblo danki di e forma ey ro. E ta algo hopi bunita. Boso na pasa den tur tempo di berdad. Y bosonan a keda eynan. Mi ta goza bosonan pasobra hasta Fernando ta hacié fantastico. El a reinvent e formula tambe pa haciele mas atractivo pa hende bin Checkpoint. Sí. Y bo sa e ta mas y mas, aunke nos mester sa cu semper ta asina, un potret ta un storia. E ta un memoria, e ta, toevallig mi ta corda Messi na bini ariba publicidad un potret cu ta ta young cu mucha un baby, loke e baby ta un di e futbolista cu a tira un gol di mas young dje esey toevallig e ta baby den man di Messi e futbolista anto mi ta bisa con importante e potret ey ta a picture is a thousand words manera den e caso di bo di unda bo ta? Mi tambe ta un mix. Bo tambe ta un mix. Pero di mi bario cu mi ta orguyoso ta di Sabaneta, esey Marjorie sa. Ke men bo ta dependiente di e hulandesnan. Correctamente. Tin hopi hulandes na Aruba. Sí. Anto esei loke nos a bisa di e sopi, bo sa bo tin un mane un sopi colombiano, un sancocho. Anto bo ta nan por ta bo ta e batata, pero bo tambe ta haya un tiki di e smaak di e carne, di e wortel, di tur cos. Dus ke men bo no por bisa bo ta full batata so, bo ta tur cos hunto. Anto esei ta haci bo unico. No solamente di exterior, pero tambe di interior, cu bo tin afiliacion cu tur e rasanan, diferente idiomanan. P'esey nos ta un pueblo cu ta asina welcome tur hende. Pasobra nos no ta nos, dit zijn, nee, we zijn alles een beetje. Mi ke gradici Rob y Marjorie pa e espacio cu boso nan a bini ta parti di e show awe y sigui ke bunita trabou ke nan. Y Rob di awo ke caba pabien cu Papa Dios duna bo hopi bida y salud. Bendicion di awo ke caba Rob. A nos a celebr'é cu bo djawo ki caba. Ga. Danki na Rob y Marjorie cu awe bunita gesto di berdad di Checkpoint. Ami di berdad tur mi recuerdo hasta mi tin un potret ora mi tin diesshete aña bunita geprint esei si ta glamour foto cu Marjorie aha reina Marjorie a saca pa mi na Checkpoint mi tene na cas ora ke men un potret pa mi bo ta captura un momento unico den historia. Bishita nan e weekend aki. Aki rato nos ta bek. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back pa continua cu nos mainta riba e djarason mainta aki diferente nos ta por pasia tur momento especialmente gozando den muchanan cu ta den vakantie y nos mester tene cuenta si tin un ola di calor hopi fuerte ta pasando mundialmente. Asina ta tene kuenta ku e kalor aki na Aruba nos no ta sintié asina pisá manera Merka i Europa ta pasando den dje, pero sí tene kuenta ku kalor ta nifiká pèrkurá pa bo bebe hopi awa i si bo por hasi bo trabou un poko mas den fresko, probechá di esaki pa bo no bira malo. Huntu ku mi nos ta kontinuá ku Eltian ku ta akinan. Eltian, masha pabien e muchanan aki kere ta un soño a bira realidat pa nan awe. No, sigur e ta Pa mi ta un honor i un bendishon pa por guia e muchanan aki ku di bèrdat ta hasi un trabou inkreibel i nan ta impaktá tur ku ta skucha. Bo sa, nos ki dena, nos miéntras mi ta kanta mi ta wak tur presente ta ta den e kanshon huntu ku nan i esei tabata manera algu asina bunita. Anto tin ora Manera un di e mucha hòmbernan a bisa, Tin ora nos ta wòrdu eskohí pa un mishon. Pasobra nunka mi no a pensa pa dirigí un koro di kasi sinkuenta, sesenta mucha durante Himno i Bandera. Esaki ta djis un grupo chikito. Pero pa mi, mi a sinti den mi kurason ku di bèrdat nos muchanan di San Nicolas tin asina potensial i ku mi a sinti ku no, nos no ta djis bai lag'é solamente pa un coro di himno y bandera, pero nos ta bay haci el algo mas, mucho mas grandi y pa impacta e pueblo di Aruba y bo no sa nunca, internacional tambe. Hopi great. Esey bo ta trahando awor aki cu nan riba esaki? Si, dus ya, poco poco mas mas nan ta haya e presentacionnan y e ta, ya, abo e obligacion. Ami ta mira no, ami ta mira ya, mi tin e talento di wak futuro. Mi ta mirando awe caba cu Maybelline Arends Cruz ta pasando e batota pa bo. Cu ta bira e siguiente hoben cu lo sigui dirigi nos coro nacional di nos muchanan. Si, pa mi Maybelline semper m'a admir'é como persona, semper m'a admira tur loke cu e ta haci pa Aruba y mi ta kere el a wak den mi un persona hoben y capaz y e responsabilidad, e responsabilidad pa bo por dirigi mucha y tambe pa bo ehecuta un bon calidad. Esey ta importante y mi ta kere cu mi ta sinti honra di por ta e persona. Mi sigur sigur den nomber di e mayornan tambe yama bo danki y nan tambe ta sinti tur e confiansa aki cu bo ta brinda nan pa nan ta sinti nan trankil cu nan yu ta den bon man hunto cu bo y ya bo tin talento caba dunando mas les na scol pa cuanto aña caba? E aña aki ta dies aña. Dies aña caba. Dies aña dunando les na Sint Paulus School y hopi di muchanan ki ta di Sint Paulus School tambe ke men nan conoce mi den gang. Y ora bo ta un meneer streng? Por. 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 Mane mi ta bisa muchanan, si bosnan mantene boso mes na e regla di klas, meneer ta lief tur kos, pero ya, tin konsekuensia si bo kibra e regla. I kua ta e regla prinsipal di klas? Ya, e rèspèt pa otro. Esei ta e regla di mas importante. Si nos tin mutual rèspèt, e tur kos lo bai bon. Bo ta respetá e reglanan, bo ta respetá otro, nos ta papia bon ku otro. Pasobra den e klas e ta mas ku djis duna lès. E ta e amor ku bo ta krea den klas. E ta manera nan kas, nan mester sinti nan mes na kas. Na kas. Sí. Esei ta e kos di mas importante, unda ku amor di Dios ta presente meimei di nan. Hopi bon. I esei ta realmente loke bo ta keda kanta den bo kanshonnan huntu ku bo banda. Manera ku nos bisa e banda, e banda hopi biaha mucha hendenan ta traha, no? Ta difísil paña tur hende, pero multitalento ku abo, di otro forma nos ta presente. Eksakto. Dus nos tin e banda, dus su semper ta kompañá mi durante konsierto, United Melodies. I durante di e koro nashonal tambe nan a kompañá e muchanan. Ke men ta echt hopi great mes. Hopi hopi nice. Bon, sin mucho mas, laga nos ban pa e siguiente kanshon ku nos ta bay haña awor di Eltian. Bo fanátikonan ta kinan pa bati man pa bo i bo mes sa. Ku e aplauso di e muchanan, nos ta bay haña e siguiente kanshon, Forsa di Shelo. Eltian, adelante. Bo ta mi luz Ku ta guia mi kaminda. Mi fortalesa ta bini di bo. Ba libra mi for di mi tormenta. Mi ta sinti fuerte ora mi fiha riba bo. Oh, Señor. Bo ta mi luz. Bo ta guia mi caminda, mi fortaleza ta bini di bo, pa libra mi for di mi tormenta, mi ta sinti fuerte ora mi fiha riba bo. Oh, oh, Señor, forsa, forsa di cielo mi tin mester. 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 Mester. Si Señor laga Aruba tin e forsa di bo Tata. Cada persona Señor nan e forsa Señor. Y bo ta nan luz Tata. Bo ta mi luz. Guia mi caminda. Guia mi caminda. Fortaleza. Fortaleza. Ta bini di bo. Ba libra mi. For di mi tormenta. For di mi tormenta. Sinti fuerte. Sinti fuerte. Ariba bo. Forsa, forsa di cielo mi tin mester. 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 Bria riba mi, bria riba mi, oh Señor. Bria riba mi, tur mi raisnan haya forsa. Bria riba mi, bria riba mi, oh Señor. Bria riba mi, tur mi raisnan haya forsa. Tata, mi ta pidi Bo, Señor, pa derama Bo forsa, Señor, riba tur persona riba Aruba, Tata. Tata, mi ta pidi Bo, Señor, pa Bo derama ser di Bo bendicion, Tata, y duna forsa unda cu tin mester, Señor. Oh, Forsa, forsa, di cielo mi tin mester. mi lus. Bo ta mi lus. Ku ta guia mi kaminda. Sigur, sigur. Forsa di Shelo cu Eltian hunto cu nos awe akinan a traves di Telearuba. Hopi nice mes. Pero no bay, pasobra bo ta bin di biaha ora cu nos ta bay den un break cortico y nos ta back cu bo cu e siguiente cancion cu Eltian lo interpreta pa bosonan. Djis aki ora nos ta back. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back, wanneer cu nos a bisa bo nos ta bay bolbe, pa ora nos ta back bo nos sigui delita boso cu poco musica di inspiracion, musica gospel cu semper semper ta habri curason di hopi di nos cu ta pasando den cualkier situacion of a lanta alegre awe pa bunita pa scucha bunita palabranan. El tin ta hopi interesante pa nos sa un tiki di bo mes, ta storianan cu hopi bia bo a conta, pero nunca no ta di mas. Ken ta skirbi bo cancionnan? Well, mi ta tin honor di Dios cu tur e cancionnan cu bosnan ta scucha di mi, mi mes ta e compositor di mi propio cancionnan. Dus, desde cu mi tabata tin diestres aña, mi Mi a sinti ku ora m'a dediká mi bida na Dios, mi kansionnan, mi letranan, mi melodia, tur kos mi ta dediká na Dios. I desde ku mi ta tin diestres aña m'a kuminsá skibi mi kansionnan i te ku mi diesnuebe aña Aruba a ser konosí ku mi ku un produkshon di shete kansion ku mi a lansa e temporada einan. Bo ta kòrda kua tabata e hit grandi di e tempu ei? Eksakto, e tempu einan Amor di un Tata tabata e kansion ku a hit tur kaminda i pa mi e ta e ta un eksperensia nobo no pasobra ya mi ta skibi mi kansion i awor aki nan produsí saka un produkshon riba merkado traha bo sa e e bendishon ku mi ta tin ku mi ta tin hendenan ku tabata yuda mi guia mi ku di nan ta Gregory Goedgedrag ku semper a guia mi den mi promé pasonan di pa sali anto pa presenta mi cancionnan y despues pa haci concierto. Ta acorda mi prome concierto cu mi a haci den Cas Cultura, hopi hende no tabata conoce mi y despues cu e cancion Amor di un Tata a haya su caminda, e conciertonan awor ke ta manera djesun concierto cu mi a haci y e cancionnan a sigui Bai y te awe. Te awe. Hopi hopi great mes. Amor di un tata ta bira e cancion cu ta bai interpreta bo. Ki cancion ki en principio a bisa bo cu el a drenta como inspiracion pa bo? Bo sa, Nos ta biba den un sosiedat ku hopi bia e e figura paternal no ta ei den hogar. I mi por konta di mi eksperensia, mi por bisa ku for di un edat hopi yòn mi tata no tabata ta ei presente den kas, kual ku tabata e tabatin un impakto hopi profundo pa mi. Bo sa, e falta di e amor einan, e falta di tin un tata presente i Mi ta kere ku esei ta algu ku a inspirá mi pa wak ken Dios ta. I tin biaha nos ta bisa Dios ta te ariba nan, pero Dios ta nos Tata i e Palabra di Dios ta bisa e ta un Tata pa nos i e lo provee tur den nos nesesidatnan, tur loke nos tin mester. Anto p'esei mi a inspirashon, mi tin un Tata ku ta stima mi. Anto ora mi a papia e palabranan ei nan, mi a sinti e amor di un Tata Ku semper mi a haya falta di dje, pero Dios a yena e parte den mi bida. I bo haya reakshon di bo mesun tata? Bo sa. Si mi imagin bo traba esei, Bo sa, no, no, sigur ku si. Dus, e kanshon ki di bèrdat a impakt'é tambe. Pasobra dor pa hopi tempu e no tabata presente i e kanshon aki el a wak di bèrdat ku mi no tabata mi so, ku Dios a respaldá mi den tur e tempu. I mi ta kontento ku e kanshon ki tambe a touch den un forma ke men i mi por bisa e kanshon aki a touch hopi hopi hende, hopi muchanan, hopi hende hòmber e kanshon ke a touch pa wak ku di bèrdat nan tin ku step up i pa wak ku Dios ta stima nan tambe pa nan por stima nan famia ke men. Fantástiko. Sin mucho mas, nos ta bai ku e siguiente kanshon, Amor di un Tata. Interpretá pa Eltian Yarzagaray, un di su promé éksitonan ku el a lansa na momento ku el a hasi su di diesnuebe aña, a subi esenario di e di músika ku su mesun banda i su mesun produkshonnan. Adelante, Eltian. Danki Señor pa bo amor, Señor. Pa bo ta un Tata cu ta stima nos den tur momento y nunca lo faya nos. Ey! Mi tin un Tata cu ta stima mi. Mi tin un Tata cu ta stima mi. Y su amor ta den mi ser. Cu su palabra el a salba mi. Y cu su sanger el a libra mi. Mi tin un Tata cu ta stima mi. Y su amor ta den mi ser. Cu su palabra el a salba mi. Y cu su sanger el a libra mi. Amor di mi Tata ta asina profundo. Cu el a manda su Yu. Y el a muri pa nos. E amor di mi Tata ta asina profundo. Ke no wak mi erornan, pero el a stima mi. El a stima mi. Mi tin un Tata. Mi tin un Tata ku ta stima mi i su amor ta den mi ser. Ku su palabra el a salba mi i ku su sanger el a libra mi. Mi tin un Tata ku ta stima mi i su amor ta den mi ser. Ku su palabra el a salba mi i ku su sanger el a libra mi. Amor di mi Tata ta asina profundo ku el a manda su Yu i el a muri pa nos. E amor di mi Tata ta asina profundo ku e no wak mi erornan, pero el a stima mi. E amor di mi Tata ku el a manda su Yu i el a muri pa nos. E amor di mi Tata ta asina profundo ku e no wak mi erornan, pero el a stima mi. Sa ku Dios a stima bo, e ta un Tata pa bo. Hendenan por faya bo, esnan di mas serka por faya bo, pero sa ku Dios nunka lo faya bo. Bin den su presensia i lo bo sa ku e amor einan ta infinito pa bo. Bo sa dikon? El a stima bo. Si bo ta wak i bis'é, El a stima mi. Bo ta deklar'é, El a stima mi, oh, El a stima mi, El a stima bo, El a stima bo, El a stima mi, El a stima mi. Sí, Señor, e amor di mi tata ta asina profundo ku el a manda su yu i el a muri pa nos. E amor di mi tata ta asina profundo ku e no a wak mi erornan, pero el a stima mi. E amor di mi tata ta asina profundo ku el a manda su yu i el a muri pa nos. E amor di mi tata ta asina profundo ku e no a wak mi erornan, pero el a stima bo. Eso! El a stima mi. El a stima mi. Di mi tata, tremendo, tremendo, tremendo. Wow, hopi great, hopi nice. Arti, artistanan ta para memey. Artista ta para memey. Por fin mi ta haya un chance di brasa. Bo sa, Etienne, mi ke gradisi bo di kurason i Ivan tambe ku awe a hasi posibel. Awe Ivan ta nos producer awe, pasobra Ivan a hinka tur kos den otro. Pero mi ke gradisi bo pa di bèrdat den bo vakansi, den bo dia liber, bin ke muchanan ku ainda tei den tribuna. Mi ke gradisi na mayornan, e muchanan ku a bini ku bo, ku a kanta asina bunita, ku nos a ripiti e kanshon aki, lokual ku ta e reakshon ku nos a haya na e momentonan aki, di esnan ku ta wak nos tambe, ta inmenso. Tur tur bo canción, se a bisa Ivan, puntra Etienne pa mi ta ken ta skibi su cancionnan. Anto di berdad mi ta hopi agradecido na bo tambe. Hopi hopi danki di curason y nos ta di berdad agradecido. No, sigur cu si. Tur cos bon y hunto nos ta cera e programa awe deseando bo un feliz Djerason verder. Ke bon y nos ta goza. Tur cos bon. Bosnan por sigui banda di mi, nos bai goza un rato pasobra e siguiente cancion tin gozo ke men nos ta serele cu fiesta. Vamos ke fiesta aki. Ache, tur cos bon. Bye bye. Kada bes ora ku bo bin den e presensia di Dios, Ruman abo sa kon nos e ta. Kada bes ora ku bo bin den e presensia di Dios. Eso! Dulce asina, den nos no ainda. Ruman abo sa con usted ta cada vez ora cu bo bin den e presencia di Dios. Ruman abo sa con usted ta cada vez ora cu bo bin den e presencia di Dios. Si ruman abo sa con usted ta cada vez ora cu bo bin den e presencia di Dios. Si ruman abo sa con usted ta cada vez ora cu bo bin den e presencia di Dios. Bin goza, bin canta, bin baila, tur hunto, hey! Oh, oh, oh. Dios a bisa mi, pa mi bisa bo, pa laga tur e problema un banda y sigui.